¿Cómo están, sobrinos, sobrinas? Voy a hacer un video un poco raro para mucha gente en esta época, ¿no? Es un unboxing, pero es de un celular de este tipo, con botones. La marca, la verdad que no sé cuál es. Creo que es ese aquí, EKSX. Porque el modelo debe ser FX182. Y ustedes dirán, ¿por qué he comprado uno de estos celulares? Porque está nuevo, ¿no? Bueno, resulta que como muchos de ustedes tengo familiares de edad mayor, que pues les hace un mundo manejar un smartphone, ¿no? Entonces me pidió un tío mío un celular de estos y se los compré, ¿no? Estaba totalmente barato, a lo que me acuerdo cuando esto estaba de moda costaba pues un chupo de plata. Este celular me ha costado 80 y 90 soles. Vamos a abrirlo. Bueno, acá está la tarjeta, es de Intel, todavía no lo he puesto. Aquí está el celular, que supongo que esto hay que... Está el celular. Entonces vamos a quitar, saben que a mí me encanta hacer esto. Es como un orgasmo. Qué rico. Ya salió. Vamos a ponerle el chip de una vez. Bueno, esto... Uy, es doble chip. Memoria también. Bueno, esto tiene para memoria y dos chips. Y me parece que son los grandes. Vamos a ponerlo. ¿Estará bien puesto? Vamos a ver el manual. Pasa que ustedes entenderán que son tan antiguos que no son como los modernos, que te tengan una indicación más exacta de las cosas. Así que yo soy hombre precavido y que estoy fregado porque no hay ningún puto dibujo. La cagada. Bueno, vamos a poner la batería y vamos a prenderlo a ver qué pasa, ¿no? Listo. Se está prendiendo. Cha. Qué tanta tecnología, güey. ¿Cómo se maneja? Tiene muchos botones. ¿Qué hago? Se apagó. Mira que está descargado. Pareciera ser que está descargado. Qué gracioso. Vamos a ver si es cierto o no. De repente sí está descargado. Y la idea es que a veces te complica tanto que uno dice, pucha, debería comprarme uno de estos celulares, ¿no? Movido del WhatsApp, de que suena cada rato, de que tengo que contestar,
de que tengo que ver el correo. Porque si te acuerdan, hasta hace no mucho, esto era un celular como todo el mundo tenía, y tú llegabas a tu casa y recién, pues si tenías que ver tu correo, recién lo veías ahí, no te complicabas la vida mientras estás manejando, mientras estás en el micro, mientras estás, etcétera, etcétera, ¿no? Ahora todo es así, donde estés, tienes que... Así está cargando. Debo suponer que tenía la batería baja. Está indicando que no hay chip. Vamos a esperar un poco. No. Parece que no lo lee. Creo que lo he puesto mal, muchachos. Vamos a sacar esto. Pero sí no puede ser, porque el chip está aquí. Vamos a analizar con inteligencia, ¿ya? Bueno, se hace complicado, es un poco gracioso que se me haga complicado una tecnología antigua, pero a veces pasa, ¿no? Ahí está, ya tenemos saldo, vamos a ver si... Pero estaba bien puesto, ojo, ¿eh? Sino que me parece José, márcame este número del teléfono fijo. El de abajo, pues. Quiero ver si funciona esto o yo estoy mal. Acá. Sí, acá está la guía de usuario. Viene con handfree. No, sí funciona. Listo. Hasta otra oportunidad. Ya saben que este
Una buena opción para sus abuelos, tías mayores o para darle la trampa. Ya, cuelga nomás.